ka lungsim sungah hong om kei ahih ciangah maw in, tu laitak khangnote khuapi nih, khuapi khat pen a ki-um bit, khuapi khat pen a ki-um lo. Ut banga tat theihna mete. In tua sungah kua ut zaw na hi vua le, koi zaw ah pai nuam? A ki-um bit maw, ut bangbang tat theihna cih a thulu maw? Inah lungsim ki-ukzawhna, pumpi kisekna cih thu hi inah, Paunak a lian 25, a neu 28 ah ka thangah mahmah. Na lungsim a ki-uk zo mipa pen dalna kulhpi a nei khuapi tawh kibang hi ci. Tua maninah lungsim a ki-uk zo mipa pen khuapi a ki-um cip, a ki-um bit khua tawh kibang hi, a ci nuam ka hi hi. A ki-um bit lo khua pen tanzau inah bangci dia ut bangbang om theihna mun cihna hi. Kolose, Korintu masa a lian 9, neu 25na sungah Paul inah bang na ci hiam cihleh, kimawlna sungah midangte a kihel dinginah a sam hi napi inah tua kimawlna ah a kihel zo lo mi ka suahkhak loh nadingin ka pumpi kisekinah hoihtakin ka ki-uk hi ci. Tua ahih maninah a ki-um cip khua mete, a ki-uk lungsim ahi dingin Topa in nang le kei hong deih hi cih a thakinah hong hawmsawn nuam ing. Halleluiah. Tua khit cianginah Daniel tawh tawm kong ngen nuam a, Daniel koici banginah ci le khuavak suakinah, Daniel a lian 6 a neu 10na sungah tua bang thupiakna lai kihawmkhia khin zo ta hi ci-inah Daniel inah a theih ciangin a innah ciah in ciah hi ci. A inn dawltung nungah Jerusalem lam a nga mete tawlet thum a om hi ci a Lai Siangtho sungah. Tua laitakah tawlet honsa inah om inah tua ngei-ah khukdin inah ni khatin bangzah vei thu ngen cia? Thum vei. Tua ahih manin ni khat inah thum vei thu ngen inah lungdam ko zel hi ci ahi ve. Tua ahih manin lungsim ki-ukna a thupit zia hih mun santakah kimu hi cih tua a thakinah hong hawmsawn nuam ing. I biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Daniel a lian 1 a neu 8 paninah 9na sungah Pasian adingin na kituam koih leh Pasian in nang hong khual ding hi. Halleluiah. Daniel in kumpi inn sungah an le lenggahzu tawh a pumpi thanghuaisak loh nadingin a lungsim a khensat hi ci. Amah in innsung mete, innsunga manglian mete pen ahi Assyria kiangah tua bang an a kipiak loh nadingin a ngen zaw hi ci. Hih pen thupi mahmah hi ve. Mite i deihdeihna le mite i piak ding pen a man sang loin a manah tua bang tua bang hong pia un cinah leh ngen zaw ci hi. Tua ahih maninah a neu 9na sungah tua ciangin Pasian in Daniel tungah Assyria inah ngaihsut siamna a neih theih nadingin a bawlsak hi ci. Tua ahih maninah tua daninah Pasian adinginah na kituam koih leh Topa inah nang hong tuam bawl giat ding hi. Tua ahih maninah na om omna ah Daniel banginah na kituam koih dinginah a thakinah hong hanthawn nuam ing. Daniel upna le a muhzia a nunung penah mete, a neu 19na ah, tua ciangin tua zan sunginah mangmuhna tawh tua thuthukpi Daniel tungah kihilh a, amah in vantung Pasian min a phat hi. Ama pilin a vanglian hi. Amah in hun le khuahunte khel a, kumpi koihin ah a lakkhia hi. Amah in mite tungah pilna le theihna a pia hi. Halleluiah. I biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Hih thu ka tel tak ciangin nakpi takin ah ka lungdam hi. Amah in koihin lakkhia hi. Hi mawk ahi ve. Tu laitakah i omna zong Topa in ah hong lakhia thei cih thu hi. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah citaktak le kiniamkhiat takin ah Daniel bangin ah i nuntak siam ding. Tuni-in Topa kammal ka simna tungtawnin ah note mai-ah teci hong pangkawm, hong hawmsawn nuam i biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Lungdam ei.